Kenapa tuh ini? Dingin. Iyato di nomoro imo ina. Nomoro 1B, la tama Banua Balle. Tongkonan Banua Balle. Palele-leleni kita to. Ya. Palele to, Dir. Nomoro 2, empat nomoro 2. Ya, tena. Lalu langngan tongkonan Kalebayu. Palele ni torok to, nomoro 2. Nomoro 3. Lalu rokko tongkonan Tella, tonyo di Torake, tapi iyato la kupainampa dolo. Nomoro 2. Tako patongi anu, da taman Pak Sada. Jadi, padolo dari mani kamu dulu, joko mai tondon Tella, tondon Torake, iya kumua la kupatorro pa inde dolo, la kupana'ka rokko, saba' ko tantu buda tu jamandong. Jadi la kupebang pa dolo, la dipa'pelelenan dako, misalnya tu jumlahna pira. Jadi la susi to, den komi mani kumua, ona den pa tu rokko, Torake, rokko Tella, ona. Tapi kami pa dolo, yang apa itu? Ane, tabe, tabe, tabe. Tarik, 4B, SG, lalu tama tongkonan Nene Soge. Oh, Nene Soge, boleh. Tako patalelang. Banna tu tedong na mamapiong tu la tapake ma'kaburu'. Alani dolo to. Oh, patassu'mi dolo to, le kande ma'kaburu' to. Turai, ma'kaburu'. Oh, tele. Kalau kau sanganna, Sangalo. Nomoro 5, lalu tama tongkonan Nanna Nanggala. Sudah lako to. Macam apa to mi? Ambil dolo. Apa namanya? Kata apa tu? Iate, nomoro pira to, nomoro 6. Melo Langi' Basokan. Iate jona lu, tongkonan Laya, Tondon. Alemi dolo to. Iya mo, kami rokko. Apa itu, sekarang kembang. Jadi iato tamanna tongkonan, to pitu to deh. Lalan ada'. To? Iya. Ada sorong full, jadi ta'ra tu kumua la den pa'petampakna. Bar kena kua, soalnya sempurna. Ya. Itu to. Jadi ta sorong full ya. Oke. Kosong kelar. Mana yang pemain? Sekolah. Oh, Sangkala.